Mano kebe basuh? Tabik tengok po be basuh. Ya, itu. Be basuh doh ni deh. Ai, aku tak ado nok gi basuh deh, nok basuh tak leh, pecoh pingge demo. Buh, kito ore tuo ni. Basuh apo? Abah kato nok gi basuh, nok suruh ku basuh apo? Pingge tempat pulo. Buke nok suruh basuh. Deh, kito mari cari be basuh ni, be basuh hidung lumek-lumek ni. Lagi kano ni panah kuli-kuli. Apo sedak hidung lumek-lumek panah kuli-kuli. Aku mari halih lebu. Eh? Mari halih lebu. Apo tak micing lebu doh, doh halih lagi. Tepo, nok pisai ke tepo? Aku mari halih lebu moh. Halih apo? Halih lebu moh ni, lebu ake upuk ni. Mari halih lumbu ke? Ha, halih lebu. Wah. Ore kato lumbu, yo kato lebu. Mung pelek-pelek, ore panggil lebu, kato lumbu. Dok lumbu, lebu, lumbu. Samo tak butir lagi. Iko ke lumu ke lumu, iko mu lubu ke lebu. Asal ke masok. Apo cari kat aku? Mari cari be basuh ni, hai. Ni budi kito punoh doh be basuh. Hari ni pecah. Dio katok. Guri po, guri hak jeruk ta tu. Buke guri tu, guri ni, guri musa ni. Hak besa tu, dio tak panggil guri doh, tu moto. Hak besa lagi ni. Hak tu paye nago. Ni guri tepak duduk perate cak ni. Ni geli ke. Dio cocoh. Cocoh apo? Kato geli. Deh, ni geli tepak duduk ni lah. Nanti apo? Ore tak kato ni guri, ore panggil ni geli. Apo su peling lah. Ore panggil ni guri, ni geli, ni guri. Nah, kelahi lembu ngan lumu. Ha, ni kato lembu, ni kato lumu. Ikut geli ke geli, ikut mung guri ke guri. Apo punoh apo? Punoh jadi bini rajo lah, hak mudo tu mari mitok nok jadi rajo. Ha, pah kito mari nok kocak be basuh, ha. Ai. Ambo aku jadi pulah itu. Ngan jadi polok ngan selok ati. Deh, kito nok kocak wi be basuh tahu, kato yo nok jadi rajo. Pah pangai yo huduh, muluk rapuh. Ha, wok yoh yo kato bok bong. Ha, samak yo kato gajoh. Tengok saik yo kato nok kata. Ha, tengok iting yo kato beruk. Yo royak. Yo royak. Aku lah duk royak. Yo kato kali tu yo. Betul kato tengok pulo. Ha, kato tengok. Kato kuat teruk pado tu lagi. Buat geno. Dah. Kamu buat geno. Dah, tak ado buat geno ni. Kamu buat yo kacau nok ceroh. Tak tu jadi. Kalu be basuh tak lulung dio, ha. Kalu be basuh tak lulung. Anak wi ku tulung po, lulung gi kocak tu rajo lah, tulung langit yo. Bodoh dengar cek duo ni. Ngan lulung. Oh, kalu ore tak reti kato capung. Mano wak ino kito lelo. Wak lole. Aku pun tak berani nok mai lare dio. Pasal dio ore kerajae, aku pun rakyat supo mung. Tahu doh lah rakyat supo ito. Oh, tapi be basuh tu muluk masing sikik, sabik make pine gigi terberuh. Kalu be basuh lare tu, yo paka. Kalu kito gi lare tu, yo nok buleh, yo sepak selalu. Kalu ngan be basuh, yo tak buh paka pun, yo senyak yo. Yo duk die, tak kato apo ngan kito. Kan hamba sepak. Yalah, aku tulung gi kecek tu buleh. Ha. Tapi dio nok paka tak paka tu, aku tak tahu lagi. Tak apolah, asal tulung lah, mano pun tulung. Kalu tak tulung, siap. Hai, teruk sungguh no. Kato huduh-huduh. Beruk tak beruk. Beruk. Wi kato tengok, keno wak wi berat pado sedio lagi. Wak keno. Dah. Akhir pecoh buku ni. Aku duk gelek wi pecoh, yo. Pagi anak so. Ha, dio tulung lari tok rajo. Ha, doh lah, kawe gi royak jale tu buleh. Tak apo lah royak jale, royak lekok tak apo. Asal ko video sak ni tu tak letok bini mudo dio jadi rajo. Tak ado apo lah kalu lah tu. Ni baiklah jugo lalu lagi denge sesuatu. Denga daripado anok ke jugo lalu royak tewak yo SM lagi-lagi lah naik samo denge KJM Jale ni sena selalu selalu. Hari ni besoh nok gi mano, besoh nampok gaduh logak naik denge getah kenali ado denge gerinyuk geritik abih segalo ogak nadi pengasoh. Di batik mari samo denge dari Tueku ado lah mustahak tujue denge keno batik terbik senak daripado beke keda sago gi nyatok di keda kopi. Batik buleh denga ore duk kecek di keda kopi, kato dari Tueku sak ni tu nok taba bini mudo Tueku jadi kerajae. Ha, ni batik nok tahu sungguh ko bahau. Sabik nok cayo harap ke denga dio ore kecek keda kopi, tapi biaso yakin denge kerano mano beralih tepak gi tepak lain pun ore duk kecek di atah perkaro ni jugo. Sapa tigo kali batik denga, batik biaso tak harap mari tanyo Tueku. Oh, ningsu. Kamu ko denge hal lain kalu besoh nok tahu buku ning sengoti lah pengasoh. Dio mari mitok dio ambo nok jadi rajo, tapi dio buke nok jadi rajo keka. Dio mari nok manjo denge ambo sajo. Ha, dio mitok sengoti, padahal Tueku pun nok letok. Ambo tepakso kalu ambo tok taba dio jadi rajo, dio gelo lagi mitok surak suruh ambo tingga. Duk merak suruh ambo sak ni tecera dio. Padahal apobilo cera malu lah pengasoh ambo. Ha, ni gini tu. Pasal batik nok lare tok se, nok suruh tak mboh. Tapi nok royak lah lebih kure pesene umanat daripado ore tuo dari Tueku negeri Madopuro. Semejok tak dari di bako kawo turun menurun lagi apobilo yo jugo lalah. Ini setiap daripado ore nok maku negeri ni keno lelaki sajo. Ore perempue tak dapat nok buleh maku negeri kalu letok kerajae hok tino, negeri nok buleh jadi pado jarok, pado terpukul, nok hanguh tiado berapi, nok kare tiado berair, ore kato nok utuh tiado keno berpunggoh. Hai, so. Ore tak pakat doh rumu tu. Ore tak main doh, biaso duk omong nengok dio, iling palo lupo-lupo. Mari sekali. Make teh sekali keda kopi, bo kato tok baru iling-iling palo, bo pening tanyo, mari berapo ore, mari di mano. Royak ikut roh, pening. Lah ni ore pakai isteri api ไฟฟ้า belako gari sapa kok rak perut cacing ado apo iko. Rumu tu tarik peraik mu jate, selik sadak gaji siu atah-atah benda mabuk make tuok mase pah lah ni ubak batuk ado oyo so. Tuok mase tak ado oyo sampai sakit perut. Kuya jeruk lagi pun tok ikut rok masuk nok kengo. Lipah-lipah kade-kade anok tiku duk mapuh dale. Bomo tak jamin. Mak, nyurak sedak ni besoh, yo berkak tu. Mak nyurak sedak. Lamo ke, main ngak reka mak memang. Sepo keno paca doh, kaba-kaba bucik, perut, tak pomung banyak coh. Hari ni baiklah jugo ngasuh. Kalu maso letok rajo perempue, negeri nok jadi pado jarok, pado terpukul, negeri nok jadi pado jarok, pado terpukul. Nok hanguh tiado berapi, kare tiado berair, nok utuh tiado keno berpunggoh. Lalu tu sekada tu batik pandai royak, pesene umanat ore tuo, dari Tueku nok paka tok se paka, nok letok tok se letok, hok tu seroh pasal batik tak dok kuaso, batik pun royak jugo, serupo denge demo rama. Oh, ni baiklah. Kalu apobilo sapa setaro tu, yo jugo lalu hari ni ambo relo kiro buka apo ambo joh nok wak gano lagi, anok ke jugo dio apobilo sapa negeri nok haco. Kito ore tuo tanggungjawab untuk ore rama. Mujur pengasuh tulung royak, kalu pengasuh ore tuo tak royak, ambo silap perbuate. Batik ni minta maaf musuh daripado dahi, sene dulu pondok sebuoh. Aki buleh niat di hati malah nok ganggu doh kerijo ore mudo. Memang. Mujur abe mak ambo tok de perakak kato nok taba dio jadi rajo, tok de cerito lagi ado ore tuo mari tulung royak jale. Deh, idup aka buleh ke duso. Ore rumah nu doh tu. Lah ni ore tak paka doh, pikir dio ore runtuh, hoi, ore uboh paka hok baru belako doh. Idup aka keno hok borang. Apo keno tari be mak tak gahik turun. Bule-bule mano. Atau hok borang belako tu. Doh tak leh paka bagi hok borang, tari-tari gahik turun bule-bule. Lepah hok baru pulok naik, hati tengok bule hok baru ni ceroh tak mano. Berkali samo nge palo mu tadi no. Yo nok ngureh. Pakai rok tek buleh hok dulu, kalu jahit turung tak apo, memak lepah baru naik kalu nok juruh tu. Hari ni kato karuk buleh hok dulu. Tengok duk make nyo demo. Ado apo? Duk make nyo demo. Bilo pulok buleh duk turung make nyo, tak tengok yo tak dok langit, dio turung duk make nyo demo, duk curi nyo demo. Di mano ado pulok buleh duk turung curi make nyo, gek, ha tak tengok ado nyo, ha tak ado isi demo beloh tengok, ha, tak leh wak gula ke nyo setening, keno make buleh. Isi tak dok. Gilo. Gilo, ha. Hari ni walau bagaimano telefon Abe Mak. Ambo dengar sebeloh balik pengasuh dio ore tuo penawar hati ambo cermin mato. Kadang-kadang cerah ambo relo. Tu lah, cerah lo tuo ni malu ko ore. Ha gitu eh. Punoh namo dari beko, dio mau tahu, sara tu dio nok bini duo, sari duo yo. Hari ni Be Mak tak soh pernah kerjo, ambo jugo hari ni Be Mak. Ha, tu ni ngupah dah beleh-beleh. Adolah, ampun Datuk Menteri mato gelebek. Nok ukar masalah lagu mano Datuk Menteri? Wahai Datuk Menteri. Ukar dengan kapok. Jadi manying lah deh. Awak amak cik tak leh jadi rajo ke? Aku nok ngibri. Aku tak jang sangat buku kamu ngan dia kato doh. Politik ni polek-polek. Nanti apo? Politik polek-polek. Tu makno politik. Lah, no polek-polek. Ha. Rajo duk pakai Yusuf. Kito keno peruboh Yusuf lah dulu. Tiap-tiap kito nok tebe kayu besar, tanyo bok menebe tengok. Dio keno tebah umbi. Ha, nok tebe kayu besar, keno tebah umbi. Nok tebe kayu besar, dio keno tebah umbi. Kalu tak tebah umbi, doh seluk dio keno duk umbi. Allah gado-gado pakoh ngan selo. Ha, ceroh umbi dulu, mudoh lah nok tebe. Lepah ni, ha. Kito keno cenah Yusuf, kito tubik dulu. Mano baik no? Tak payoh deh. Rajo tu saye bini dio. Kito gi ujoh mok cik suruh gi pege Yusuf tengoh jale. Wak kato Yusuf pege nok wak jahat mok cik. Kito pusing buku buleh tu polek-polek. Polek-polek. Ha, polek-polek, pusing-pusing buku gi tek di Yusuf. Rajo mureh Yusuf. Pado rajo baloh ngan Yusuf, dio pakai sapo? Sapo ore lagu Yusuf? Ha, sapo ore duk bawah Yusuf? Sapo dio ore bawoh pado Yusuf? Aku nok tanyo mu jadi serak. Bini dio, anjing. Masa ni gi ko lain. Ore duk bawah Yusuf dari segi tamneng, aku. Dio Yusuf tak dok, aku naik duk menekok. Pado aku duk menekok, ikut aku nok mugi ikut mano-mano. Dio aku pege steering, tak dok bose. Ha, aku raso jatuh parik dah. Dileba punoh. Punoh tak punoh, mu cayo aku ni. Pak kito jadi saksi duo ore. Saksi apo? Saksi kato sungguh Yusuf pege bini rajo nok wak jahat. Ha. Saksi dio keno duo ore, kalu sore tak jadi. Saksi bohong lah, saksi bohong. Ha, ni apo tak moh ni. Ni saksi bohong ni, pah mai pulok mai dengan besoh, kalu ore lain enggak. Pah besoh yo ore kamak, yo kato, ha, kalu sungguh tak apo, kalu sapo dio jadi saksi, nok bohong, nok wak nyanyoi pado dio, mitok lah wi timbuk ukaro. Set, Be Mak. Hai. Hak ni lebih bong pado mano lagi, Be Mak. Oh, bong hak tak darak ni tak apo lah, Be Mak, sekadar tu yo. Bong hak tak gali tengok ni teruk lagi. Mulo-mulo necuh sikit, kau jawab batu di dulu mato ni. Jadi main ni yo naik. Nyok nyalu. Yo naik necuh sini, lepah tu kau beyuk, kau garu, kau beyuk, kau pecek, kau buko tubik lamo-lamo. Ado besar ni duk sini. Lamo pecoh lah. Tubik lamo muak, muak, muak. Kau duk buruk, tubik, kau duk kemai, boh ubak, kau berak, boh kato pocok, kau teruk lamo-lamo ni duk batuk sore ni tak duk tamoh dah kemai tengok. Wak basah wi Be Mak duk siku nanti dah lo nasi. Duk sore anok cucu tak bani masuk ikak dah, pakai dah lo nasi je dah lah. Bawa sapa pergi, tok pinggan nasi, tinggal tu, tok pinggan nasi tu, kau Be Mak tu duk batuk. Batuk pun tak sakut dah. Duk tubik ulak dah besar-besar kucing, duk tubik ni. Luruh beluak, beluak. Kalu tak ado nasi, dio bawa gitu, tak ado nok make, nok make ado ulak, nanti ulak besar-besar kucing ni tak cukup pun nasi sepinggan. Suka sakit, jodoh azab lagi, berak ok lah dah. Aduh lah. Duduk mas sore. Semua tak berani. Ha, late ni, mu jange buat gitu lah. Ha. Dio keno wi ado lenye ore kito. Ore kato doh. Setiap daripado hemoh ore jate ni tinggi pado bite tiko. Himmatur rijal fauqa suraya. Yo kemah dio tu baik dah. Kaba-kaba dio tanyo makno tak tahu. Lagi jadi kontrol pulo. Nok jago kontrol, kontrol. Suk dikontrol tu. Dah mu nok gi turut aku ke dak? Aku tentu, kalu tak mau aku ambik ore lain buleh. Ha, gi buleh. Tapi kalu jago tu tak nyakiti bagi diri lah. Ha, tak apo kalu lagu tu. Aku jamin tak jadi keno-keno. Jamin buleh. Biaso ore keramat. Ha, lamo luko buruk, dah tubik putih. Buat pulo dah. Dengar sangat akhir-akhir punoh kerjo aku. Ni lah satu lagi dah. Napok gaduh sangat memang. Mari nok royak ngok cik ni. Royak gapo? Buku hak kito dok nok mitok dio samo denga rajo tu, balik rajo dio nok anu mak doh. Pah bemak, pah tu lah ni tu sekak jusoh hari tu, gitu, gitu. Tengok bemak gitu, gitu, gitu. Ni hari baru tengok dah tahu belako doh, mace royak duk belai banyok kali wak sakit kok. Oh, ado ore tuo mari lagi, tokse buleh letok ambo jadi rajo. Ha, tu dio pehe je tak pun. Ado royak itu. Kok mano be mak pandai sangat, setaro mano debe lagi abe ambo buleh. Lebih pado rajo lagi ko dio. Oh, lebih pado rajo je, lebih pado dewo lagi dio. Ha, mace bakung so. Hidung kiri nok bawa tak gok. Kole, bawa tegur layu bakar panah. Palo bawa sawo nelo. Gitu be mak. Ha. Pah be mak keno pisoh. Hak ni keno wak cik sini cakap. Pasal be mak ado pen. Be mak ado pen. Ha. Pen wak lagu mano? Mak cik keno gi pege Yusuf. Ha, wak lagu kato Yusuf pege mak cik. Gi peluk dio dulu, baru mak cik beruah. Wi ambo beruah kato Yusuf pege ambo. Ha. Pah tu ambo, itu be mak nok tubik ngan Said. Jadi saksi. Kato sungguh Yusuf pege mak cik nok wak jahak. Pah dio tahu kerajo kito gi mengadu kat abe, nescayo abe dio keno hambak Yusuf. Pah dio abe hambak Yusuf, ha, dio tak dok Yusuf ni tak apo dah lah. Ore panggil kato tak dok เสี้ยมหนาม tak dok ก้างขวางคอ. Tu, hambak Yusuf. Yusuf supo, tubik pulak. Mate ni. Bobo kato nok nanggal kak ni, dio tarik jugo. Weh, tentu ado buleh tamak male, tentu tamak male. Kalu gitu tangi ni, untuk biayo kerjo kito memang ambo relo sanggup. Hok sore mano Yusuf ado tu tuo-tuo bejale gi tuo bokok-bokok. Oh, tuo bokok-bokok gi kok tu. Ha. Rupo ado di hidung jadi gerekok, apo buah silik tu. Akhirnyo ambo nok turut gi tengok, mak keno gi royak ke ateh. Ha, kali ni, ha. Ambo tengok mak cik lagi pakai otok aku. Dio tak tahu tak biaso keramat. Ambo kena tak biaso keramat. Lamo tubik ulak. Kalau dah. Aku sakit hati buku tubik ulak ni. Ni nok mari-mari. Lah, hok ni kok dio dok panggil besoh, besoh hok kato ore debe dale negeri ni. Oh, maaf lah, sapo dio jugo hari ni mari dio kato kito debe. Mari dok panggil abe, tak patut lah kito ore tuo doh. Sapo dio royak tuo? Wah, dok ngesek-ngesek lagi kulik. Oh, jange tepuh lah, lamo jatuh air semage. Angak, angak, angak. Ha, angak. Bunyi temu lah dua tu. Kito gi nusuk nanti bawa cik buai ke tubik. Ha, mu tubik dek nu, ku tubik dek nu. Ha, ni, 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 ni. Nu, tengok. Dah, dek ino dek bukit. Bukit apo? Ha, palo emas. Dah lah. Duduk dek nu lah, boleh. Dek mano? Duduk dek sano lah, mari jadi saksi pakak pulo. Kito jadi ni, mari kito wak apo-apo. Oh, jadi laik, oh, jadi laik. Nok jadi laik. Nok make. Ha, nok royak tadi tu. Gilo tu. Ha, kito lek ni. Ha. Oh, betul itu. Gi ko lek belake lah, jange gi ko tak apo. Jange dio tengok. Lek ni. Ya, ko tengok. Duk pulo duk takung ko duk berok. Menak tulung lah sikik, bengang. Duk lagu tu ore gari. Menak. Sakni suruh mandi ni, suruh gilo doh. Oh, wak suruh saloh kok ore, ko tengok dio jadi. Menak gaduh ko tadi duk lamo. Anu mari kok tu lah. Hei, suruh menak tu, bengang. Anak suruh gi, gi ni. Duk situ, make situ, tido situ, berok situ. Hampa menyuk ni. Hari ni maaf lah, kito belum kenal lagi, belum cerak anok sapo jugo kalu hari ni mari duk panggil besoh, besoh. Jange main kelolo lagu ni lah, mek denga wo. Lah, tok soh mai panggil wo bunyi tuo, yo nok oyak ni. Sebenar pun ambo ni permaisuri mudo kerajae Tue Tinggi Kepako Hijau. Mari ni buke niat nok ke kerajae, seno tidok kene ke ambe lah. Oh, jange. Ni baiklah jugo kalu hari ni kito buleh buja dio. Peluklah jugo kalu hari ni pengasuh tuo sekitar menua. Tulah. Bemak tulung dio tu buke nok wak jahat kat ambo. Bemak pujuk, bemak dio mari. Nate ni tengok hidung dio lembek, nate ni tak lembek. Keno kito lalu ni so. Mu tak kena ke bini mudo rajo ni, sapa mudo peluk buke nok wak jahat ni, tak ado dengan tuo ni. Tuo ni buke tuo, tuo ni odok ni tuo ta ni. Ke ku tengok serak oleh kejok wak kato aku nok wak jahat dio. Dio lah duk peluk nok siung aku, aku duk wak lari pipi. Gilo babi betul seru gojak tu so. Betino mano duk doh, duk gilo nok siung kemu. Hapah pine lagi dengan hapah tebaka. Tok soh duk royak be mak. Nyanyok dio ore tuo bakal nyanyok doh ore ni. Nyanyok apo? Ha, cubo tengok seluar dale duk junjung. Dah ku tengok cerak dok wak. Dio lah pegenyo, suruh royak Yusuf. Aku jadi saksi buleh. Ha, aku tengok cerak atau mu pege. Ha, cerak oleh, cerak oleh. Mato keluar dagu. Ha, kalu tengok cerak tak apo, mak. Nanti aku nok gi ngadu rajo. Ni lah kito gi royak kat ambe ambo ni, mak. Yo, dek. Sapo se? Memang jadi saksi. Apolah. Tapi tiap-tiap saksi ni dio keno duo ore, sangat kalu sore tak buleh jadi saksi, tak lekak. Ha, mapuh lah saksi ko lagi. Make duit free lah. Hai! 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 Duduk mano? Duduk dale. Mau nak temu wasaka. Ado make pelek-pelek, tapi tak tukar dengan tai kemo tai sana. Keno kuat ado putih saka tu, tai yo. Bawa gorek make. Saksi sore tak lekak, saksi duo. Awal nu dale belake cokoh sajo mung tak tengok. Oh, hari lamo doh ni, baru sapa. Lah. Ha, kopi duk nyembe. Royak tu lamo. Lamo doh. 27 doh. Ha, royak umur. Jadi mu tengok cerak lah kato aku pege tino. He? Mu tengok cerak lah. Cerak. Agok mu ni. He, ini deh, mudah lok dio mau pege. Tak keno. Kok mano? Dio dah lok demo. Yo lah pege demo. He, ambik kato demo pege yo. Tak keno pulo. Tak apolah kalu sayo ni gak aku kena belako doh. Lah demo nok gi mengadu. Ha, tapi kalu jadi saksi sungguh tak apo, mak. Aku takut-takut jadi saksi bohong. Ha, kalu keno nyanyo atah aku, ku duk beraso supo hau ni dewok tak naik kayu lah sekali. Dah lah, demo nok wak buku lagu mano pun. Ha, memang eti dah deh. Eti dah deh. You know, tak nyai. Ha, tak apo lah, aku tahu doh. Yang mano wak buku lagu mano wak ikut. Kalu tak nyanyo aku, tak apo lah, selamat. Kalu nyanyo aku, aku dok raso tahun ni dio wak tak naik kayu lah sekali. Ha, nak tepo dio kato. Nak tepo dio wak tak naik kayu. Ibarat lah tu. Pak ibarat apo dio wak tak naik kayu? Dio wak tahan banyok, igak jual tahan. Nak buat dio wak mano lagi? Habih nak naik kayu tak leh dio. Gilo. Gilo dio maksud dak caro. Dio gilo ni saksi leko ni, tu tak gerak ni. Lamo naik ngadu, ngadu tak lekak. Dio menuju naik samo denge gajoh, gajoh lagak jale ni sano selalu. Abe tinggal ambo, abe cerai ambo lah seni, abe tak payoh duk sekali doh. Lamo jatuh namo usok sapa ke maruoh abe. Cema namo sapa ke setano negeri abe, abe ore cuci bersih jugo lalu lain ni dekak lagi cema denge ambo. Ade. Apo pasal lagi sapa jugo lalu lain ni tak dok hik, tak dok buku doh, mitok surat nok cerai. Apo pasal? Tak dok pedoh abe. Kito jadi bini rajo sapa ke rakyat buleh pakat dok cekok, dok siung, pakat dok petang. Pah pedoh apo kito jadi bini rajo? Rakyat buleh pakat dok petang, dok peluk, dok dakak, dok siung. Oh iyo. Oh iyo. Keno. Ore buko wak pasport dak dia ni. Ni no, ore buko wak pasport dak dia ni. Buleh lakoh dak pade golok wak dia ni lek tambah lagi kalu dia. Mu nok gi mano? Tahu aku dok raso nok gi pinjam mari. Awak apo? Tak sedap tu. Kalu kato tu pun besok itu, payoh kijo negeri Siye, sek taki dok jatuh lah. Sek taki dok jatuh, sek taki dok jatuh. Bah, nanti malik aku. Abe. Abe tinggal ambo, abe cerai ambo. Apo pasal jugo lalu ni? Sapo dio pegi peluk, sapo dio dok wak jahak kat adik? Rakyat hak soya mano? Payoh cerito abe, ado lah, hok nampok pelik pado gu. Alih gilo aku lah. Pandai kito pun wak gelak mato. Tak seko dok kato lucu ke kadi dok, dio mok ule bakik semulo. Wak yo. Ha, tak repo lah. Kekeh panggil, kekeh panggil. Wak apo? Mu tulung caro dio wak yo, kebun-kebun nyo tu. Kalu nampok ado ore masok, mu putik jual dak apo, ku sedekoh ke mu. Lembu-lembu ku ado apo eko, apo beranok, ku sedekoh ke mu. Beno ni, jadi parak nok tinggal payoh, pakai sedekoh lalu nok bawoh tu bilo aku nok kelik tu. Bini-bini ku pun berik ke mu. Umoh-umoh ku tu. Ku wi ke mu. Kamu sedekoh, aku sedekoh ke mu. Askar mujo. Sedekoh. Tengok, tengok gitulah. Tengok ngan logak-logak. Aku buleh nok wak pasport male ni selalu. Tak leh wak lagi letih ni baru lepah kijo. Duk nyambut ore letih male sehari pah gelak hari ni pah nok wak pasport selalu. Oh, wak male esok, ha. Nah, depo pasport. Hari ni abe tok cayo ambo tanyo bemak. Lamo kato dok pudoh rakyat demo pulok. Aku nok gi pun keno bang dulu samo. Ngaten ni. Ni dok jadi. Celako dok seko kato ore kito dok seno ore demo. Kalu tok agak bemak behik buleh tulung jadi saksi. Belah anok sedaro mu kok yo aku nok bede tengok lepah. Aku nok gi pun keno bede. Kito hidup jadi gino sore dio. Hari ni sapo dio rakyat hok kato pelik pado gu? Abe mak cubo royak mari sapo dio abe mak. Sapo dio lagi rakyat takah hati dari Tuanku Cermin Mato lah. Pengasuh suok Nate Jusoh. Pengasuh suok ambo ni abe mak. Ha. Pegi dok peluk dakak adik ambo nok wak jahak. Ho. Sengoti. Cino dok sekeh, dok pelok-pelok, dok atung guling-guling, tak tahu lah kato. Bemak dok sekeh ke male baru nok mengecek tubik. Nok buleh ko mengecek tubik tu bemak dok sekeh, dok sekeh. Sungguh Abe Hik. Be Hik gitu, dio dok suku-suku doh. Ha, jadi nok royak tak leh lah buku tu tu. Oh, dio dok suku-suku doh Abe Hik gi. Ha. Pah Abe Hik denga bemak ni sapo dio sapa dulu? Be Hik gi dulu. Oh, karung meme telerok. Jadi samak gi belake, keno dok sekeh, keno samak gi dulu, dok suku-suku. Apo keno sekeh tekoh mano? Gini sabik kato, tapi royak pun demo dok keno cayo, bemak. Mugo royak demo kasih, royak demo saye. Apo dio tak kena ni apo, bemak. Tak kena apo, dok tahu belako. Oh weh, kito royak kato bini rajo temu ni berani Yusuf. Dok pege pelok kakak nok siung dio. Ha. Pah dio jawak gano? Dio jawak kato, "Oi, boh ko dok asing rumah dio samo ku tak takuk nok musuh nge sadak gaji." Yusuf dio kato bemak. Ho, dio kato boh negeri ni, dio nok sere nge bede kabak. Celako. Mano dio duduk? Gilo bemak. Ha, dio tak ado apo doh. Deh. Lagu mano mak mu dok royak sat ni? Sawado lah. Ha, sawado. Mano teh? Ni lah. Alah, sayo mu jadi gi dak male. Berkali tak jadi gi. Tak keno wak tu, pas sepuk katuk nok wak tak leh dio ni. Sepade bidang pun tak buko, kok tak elok keno gi pagi esok doh. Oh, punok kelik, eh. Nah, dewa. Umoh-umoh lembu-lembu ku. Aku sedekoh ke mu sat ni, bini-bini ku keno kelik nyo-nyo ko. Kamu sedekoh doh ni. Sedekoh apo? Aku tak jadi gi. Tu lah tak leh ambik kelik ke sedekoh dio tak baik. Ha, tak baik. Ha, doso. Mano buleh kelik? Nok wi ku sedekoh kelik baru tak po. Apo sedekoh-sedekoh, ha? Ku tak dok beraso tu ni. Ya. Dio perut besa gak bini ku samo tak dio nok beraso nok sedekoh kelik. Oh, dio cari ngekoh kito pun rak weng. Rak weng buku apo? Buku kuak. Ha, nok royak apo doh? Awek kato reke dio ni ku tak yok. Ni baiklah jugo lagi, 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 lagi. Ini sabik kato mu ni buke kato penawa hati jok mu ni rajo. Hati aku betul-betul Yusuf. Harap pe di hati aku kato mu ni penawa. Jugo lalu hari ni lamo doh aku dok harap pado hari jugo lalu hari ni mu ni lerak siap daripado kiri. Kok mano ni sogok tak dok, ribuk tak dok, angin tak dok, date pelaka gedebang angin turun. Mu jange didalih buke kecek pe jugo lalu hari ni Yusuf, aku kena sapa peruk dah jatung lipo keling kelak. Mu ni buke hite di lua sajo dok, hite je jugo lalu hari ni sapa jatung lipo. Oh, maaf lah tuanku. Ha, geno buleh gitu lalu. Tak soh dok maki dio lah, be. Tak soh dok wak nyanyo dio, nyanyo dio ore tuo. Kesiye ke dio ore tuo, be. Kalu nok tingga, tingga ambo lah sene. Ambe cera ambo, ambe tingga ambo, cera ambo, cera ambo. Wow, gilo babi mu. Nyonyo apo tu? Periku. Reke ite ke buoh dio. Dio make nako, entoh lah aku semo. Dio mau ambik sedak aku tepak serabut. Gi setepak, berteng setepak. Gi setepak, berteng setepak. Namo tak naik, demo dok naik aku ni. Ini ku sakit hati lah. Bilo lah penyakit tok nok make ite mapuk. Aku minyak make getah basoh tigo tu. Aduh, buat minyak nok ikut mapuk. Mari pulok doh. Tak leh tingga lamo ni, aku pun mau ni jugo. Wi kaba tu main kok dekat aku mari, itu lagi kereto belago aku jom gi. Ni doh aku tak boleh tengok. Dio gari pulok keno halu. Abe, tinggal apo abe, tinggal apo, tinggal apo. Kamu nok wak, kamu duk, kamu duk. Mungkin dia tak dak payah lalu dah nok sang. Pegelai rumah. Kito duit tak dok, dio nok make hak sedak-sedak, boh masuk kito tok teh do, Coffee-Mate. Moccona, dio nok make sebab kito tak kena. Kito nok make teh susu. Dio mau wak teh baso gaul. Abe, abe tinggal mo, tinggal mo, tinggal mo. Wow, gilo api mo ete. Tak dok buleh senyap. Dio mak bengok. Sampai kato, jadi gano, pecing lah abe. Dio wak gano, dio cocoh. Cocoh mano? Dio cocoh di pingge. Adik ni pun jadi tak harak habih gayak abe. Wi sekak hok ning hok lain buleh harak adik. Jange jadi geli. Ya, buleh harak aku wak kerjo, wak suah keno. Aduh lah, ya tak royak dia ore Cino dia kalu hok sungguh percayo aku lah. Dia tak royak-royak dia. Tengok aku wak teruk cekak, ayo royak cucu nanti. Wow, api. Apo namo pulo? Pecing main cocoh. Cocoh mano? Cocoh di pingge. Iyo kato cocoh pingge, aku cocoh lagi sarung. Bau museum. Hai! Main cocoh pingge ning, bau tai puyuh. Aduh, ni kan kito buh positif kato tekok. Buat ubat sakit palo. Aku ni sesuai kato gaya. Tak guno aku pero menuju socoknyo, sebab lebih nampak parit menyekelek negeri aku, aku tak suko. Jadi maaf lah dari tu aku. Itu tu buku yang jugo lalu hari ni. Nok murih pun ado hik, nok maroh pun ado sebab. Mu tak keno dalih. Terus balik tu aku tengok napok dia jugo lalu hari ni, susah tak payoh mengelik balik jari. Hari ni panah di hati meletup dari dale dado. Jadi larang kato sekamo sore. Kaci gigi belalok mato kenaling kaki tangih mak sebab belok ngasuh suara sore. Ha.